Tamassi tikilluakutsooritsi. Maannakkut Ultima annerusumik saqqummiullugu ingerlattussaavoq. Kalaallisut saqqummiineq minutsini 30, 40 tulliuttuni saqqummiineq malinnaaffigisussaavat, taamaattumik kissaatigissavara. Piffissaq atorukku Facebookimi scrolleriorlutit, Twitterimi scrolleriorlutit allatigulluunniit. Taakkua iperaallariarlugit, siutit ammallaata, allattaavissamik tigusariarlutit, allaffissannguamik tigusariarlutit, tusarnaarluartuinnassaatit. Piffissaq tulliuttoq annertungaatsiartukasimik paasissutissanik pissarsiussaavutit. Oqaluttuarisaanermi aatsaat taama annertutigisumik pilersaarummi saqqummertoqarnera tusarfigisussaavat. Ultima ukiut arfineq-marluk pioreersoq maannakkut piareersarluaruttoriarluni annertuumik sunniuteqartussamik aallartitsilerpoq. Blockchain taanna aallartereernikuuvoq. Tassungalu ikaarsaariartulernerput aallarteruttorpoq. Taamaattumik ingerlaqqiinnariarta. Suliffeqarfik itinerusumik iserfigivallaannginnerani una eqqaasitsissutigissavara ilissinnut, una saqqummiineq ilinnut ilitsersuineruvoq, ilisimalikkani ingerlatitseqqinneruvoq, namminerlu isummersuutinik assigiinngitsunik saqqummiinerulluni. Taamaattumik aningaasaqarnikkut siammarsaanermut allatigulluunniit allagartaqanngilanga. Taama ukiuni sisamanngulersuni maannakkut ilikkarsimasakka, pigiliussimasakka, assigiinngitsullu paasisimasakka ilissinnut ingerlateqqittussaavakka. Nammineq isummerfigisussaavat ilinnut una tulluartuunersoq, piffissaq tulliuttoq minutsit 30, 40 missaanni immiussineq ingerlanerani isummertussaassaatit uannerpaa imaluunniit tusaatissatiguinnassavara. Eqqarsaatigisartakkagut piffissami kingullermi nunarsuatta aningaasaqarnikkut inissisimanerat eqqarsaatigalugu. Inuit sumiikkaluaruttaluunniit eqqarsaatigisartakkagut assigiiaartorujussuupput. Qanoq ilillungaana aningaasanik amerlasuunik pissarsisinnaasunga. Qanoq ilillungaana akissarsiakka amerlisinnaasut. Piffissami sivisuumi isumannaatsumillu. Piffissalli ingerlanerani inflationi ingerlavoq. Tassa pisisinnaassutsitta appariartornera annertoorujussuarmik appariartorpoq. Pisiassagut akitsoriartorput. Akissarsiat tigusartakkagut annerusumik allanngorneq ajorput. Nunarsuatsinnilu unamminartumik inissisimanerit arlaqartut. Covid-19 atuutereernerata kingorna sorsunnerit aamma ingerlanikuupput. Taakkulu inuunitsinni annertoorujussuarmik sipaarniarnitsinni sunniuteqartupilussuupput. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq piffissaq tulliuttoq tassaavoq: Illit soqutigisat aallaavigalugu aningaasanik amerlisaasinnissinnissamut periarfissatit suuppammi taava? Unalu periarfissatsialassuuvoq, piffissap sivikitsup ingerlanerani aningaasat tigussaasut atorsinnaasatit niuerutigineqarsinnaalluartut assigiinngitsunullu atorneqarsinnaalluartut kortimullu ikeriarlugit ilinnut ajornaquteqanngitsumik atorneqarsinnaasut piffissaq tulliuttoq tusarfigisussaavat. Soorunami atorsinnaassusaa eqqarsaatigalugu aamma illuatungaateqarpoq. Sunamita mianernarsinnaava? Taakkua itinerusumik piffissami tulliuttumi iserfigilaartussaassavagut. Aningaasaqarnerup paarlaateqatigiittarnerminngaanniit maannakkut piffissami tulliuttumi allanngoriartornera tassaavoq suna tamarmi digitalinngoriarluni, digitalinngoriartorluni aallarteruttorpoq. Suut tamarmik digitalinngoriartorneranni kryptop silarsua annertoorujussuarmik sunniuteqartussaavoq. Uagullu taanna tamatta avaqqussinnaajunnaarparput, aamma ulluinnarni atortakkagut bankinut attuumassuteqartut, suliffeqarfinnut attuumassuteqartut takussagunik erniinnannguaq qanoq maannakkut blockchainimik atuinera annertusereersimatiginersoq. Suut tamarmik digitalinngoriartorneranni Ultima uani piffissami tulliuttumi annertuumik sunniuteqartussaavoq. Taamaattumik oqaluttuarisaanermi allannguinerit annerpaartaat aallartileruttorpoq. Ullualuinnanngorput aallartivinnissap tungaanut. Peqqutit assigiinngitsut suna tamarmi piareersarluaqqissaarlugu ingerlanneqarnissaa siunertaralugu aallartiffissarput aqaguunikuusoq maannakkut ullunik arfineq-marlunnik kinguaallalaarnikuuvoq. Taannalu peqquteqarpoq kingusinnerusukkut iserfigiumaakkatsinnik. Blockchainimik atuisut piffissamilu tulliuttumi 2023 ingerlanerani 50 millionit sinnerlugit amerlassuseqalernissaat naatsorsuutigisassaavoq. Inuillu 2030 tungaanut 1 milliardinngorsimanissarput piffissami tulliuttumi naatsorsuutigineqarpoq. Ultimami atuisuusut pingajuarterutaat missaaniissassat naatsorsuutigissavarput. Bitcoinimillu akileriaatsimik atuereersut, Bitcoin tassa maannakkut siammasinnerpaasumik atuisuuvoq. Allat sinneruttut ataatsimoortillugit 20.000 tokensit, coinsit sinneruttunut taakkunani piffissami tulliuttumi atuisussat taama annertutigiumaarput. Taamaattumik tusaasinnaasat malillugu Bitcoinimut unammillersinnaalluarluta piffissami tulliuttumi aallartittussaavugut. Aningaasaqarnerup silarsuaani, bankeqarnerup silarsuaani, bankit angisuut atuisuulereernikuupput. Sorpassuillu suliffeqarfiit peqqissutsimut attuumassuteqarsinnaasut, isumannaallisaanerit nukissiorfinnut attuumassuteqartut, angerlarsimaffinnut attuumassuteqarsinnaasut, suliffiit suulluunniit allaat naalagaaffeqarfippassuit assigiinngitsorpassuarnik atuisuulereernikuupput. Uagullu kalaallit aamma taanna pinngitsoornatik aqqusaartussaavarput. Qanoq piareersimatigiviuk piffissami tulliuttumi blockchain silarsuanut isernissannut? Unalu aqqutissatsialassuuvoq. Suliffeqarfiup anguniagai 2016-iminngaanniit aallartinnerminngaanniit maannakkut ukiut arfineq-marlunngulersunik pioreerluni piffissaq tulliuttoq annertoorujussuarmik sunniuteqartussamik aallartitsivoq. Ullumikkullu 2,5 million sinneqalereersugut. Sukkasuumillu amerliartuinnavittugut sunniuteqarsinnaanerput annertoorujussuuvoq. Digitalimik aningaasanik pigineqartut sunniisinnaassusaat økosystem pigisarput ima annertutigivoq, suut tamarmik toqqammavisussat inissereernikuupput. Tuluttut oqaatigisartagarput proof of concept aammalu proof of business, proof of technology aammalu proof of market. Tamaavimmik takussutissaasut pigineqareerput. Iliuusissat piffissami tulliuttumi suut tamaavimmik illinernut inississorneqareerlutik pilersaarusioreernikuupput. Suliffeqarfillu 2016-iminngaanniit ullumikkumut misilittakkani annertuunik pigisaqarluni aallarteqqinnissamut aallartitsileruttornermut annertoorujussuarmik sunniuteqartussamut illillu peqataaffigisinnaasannik aallarteqqaartutut iliuuseqartutullu periarfissaqarfigisat maannakkuuvoq aalajangiiffigissallugu ilumut maannakkut piffissaq tassunga atussavara. Kalaallit amerliartuleruttorpugut. Maannakkut 100 tungaanut ingerlaarpugut. Sinnilaarsimanngikkutsigu ullumikkut, ullormiit ullormut ilaartullattaaginnavippugut. Taamaattumik uuma annertuumik sunniuteqarluni suliffeqarfiup aallartereersoq pilersaarutai annertoorujussuupput. Suliffeqarfimmik pilersitsisorput Alex Reinhardt ullumikkullu pisortaanertut inissisimasoq blockchain silarsuaani digitaliusumik aqutseriaatsimi suut tamarmik blockchainimik ingerlanneqartumi inuit nuimanerpaat qulit akornanniippoq. Assigiinngitsorpassuartigut saqqummersartuni eqqartorneqartuartartuuvoq. Ukulu tamaasa taajunngikkaluarlugit nammineerluni aamma atuakkiaqarpoq You Are Number One. Periarfissaqaleruit taanna illit aamma nammineerlutit isertaatit atorlugu Alex Reinhardt Academy ujartoriarlugu isertaatinnguit atorlugu atuarsinnaakuttorpat. Atuagaq imartuupilussuuvoq naak tamakkerlugu sunnaanngikkaluarlugu. Piffissaq tulliuttoq maannakkut inuit 2,5 millioninngorsuit infrastruktur tassa aaqqissuussaanerput ima pitsaatigilereerpoq. Økosystemerput assigiinngitsorpassuarnik imaqareerpoq, pissuseqatigiit ataqatigiissut. Taakkulu ineriartuinnavittussaapput. Piffissaq tulliuttoq inuit 100 millioninngornissatsinnut pilersaarutit tamarmik aaqqissuunneqareernikuupput. Maannakkut pigeriikkagut aallartittussallu tulliuttut. Ultima Farming ulluni tulliuttuni aallartittussaavoq. Ultima Debit Card kikkunni tamani pissarsiarineqarsinnaasoq nunarsuarmilu nunani 120 sinneqartuni. Allaat Afrikami nunarpassuit periarfissaqarfigisaannik taamaattumik kortitarsinnaanissaq aamma ammartussaavoq. Ultima Exchange piffissaq tulliuttoq sivikitsup ingerlanerani aallartikkumaarpoq. Kingusinnerusukkut qaqugorpiaq aallartissinnaanerit iserfigilaarumaarpara. Aamma angalasinnaanissamut periarfissaqarneq økosystemip iluaniilertussaavoq, tassa tuniniarsinnaasatta illillu sipaaruteqarfigisinnaasatta assigiinngitsut aallartittussaapput. Aningaasanik katersineqarsinnaaneq aamma aallartikkumaarpoq. Marketplace pisiniartarfipput ingerlalereernikuuvoq. Sulilu annertusiartuinnavittussaapput. Qaqugumita inuit 100 millionit angussaqaagut? Qaqugumita Ultima nalinga 100.000-imut qaqissaqqaarpa? Naatsorsuutigaarput piffissami tulliuttumi qaqiartuaarnissaa. Assigiinngitsunillu pilersaarutinik peqarpoq. Aaqqissuussaanerput ima pitsaatigaa una kortinnguaq atorlugu debit cardi. Maannakkut ulluni tulliuttuni aallarteriarpat kikkunnit tamanit pisiarineqarsinnaalertussaavoq. Pisiarineqarsinnaaleruni ima pitsaatigisussaasoq kryptominngaanniit aningaasanik immerneqarsinnaavoq imaluunniit aningaasat nalinginnaasut tassunga ikineqarsinnaapput soorlu euro dollarilu. USDT, BTC, Ethereum, Bitcoin aamma Ultima pingaarnertut tassunga ikineqarsinnaavoq. Illillu nammineerlutit Ultima sanaatit tassunga kortimut ikeriarlugit Mastercard akuerisaaffiani aamma nunatsinni pisiniarfinni amerlanerpaani akiliutigisinnaasat nammineq sanasinnaavat. Piffissaq tulliuttoq imaappoq ukiup affaata siulliup ingerlanerani naatsorsuutigineqarpoq uuma kortip piumaneqarnera annertusiartuinnavittussaasoq. Inuimmi amerliartuinnaavittussaavugut. Taakku saniatigut kortip taassuma atorsinnaasat immersinnaassuserput Ultimamik taaguuteqartumik paarlaateqatigiittarfiit assigiinngitsorpassuarni aallartittussaavoq. Trading pair. Bitcoiniminngaanniit Ultimamut aamma killormut paarlaasinnaaneq, Ethereumiminngaanniit Ultimamut aamma killormut paarlaasinnaanerit. Uagut nammineerluta paarlaasseqatigiittarfinni atorsinnaalertussaapput. Taamaattumik Ultima tokenerput eqaattupilussuulluni aallartittussaavoq. Ilaannikkummi periarfissaasut ataasiakkaaginnaasarput. Soorlu USDT-mik taamaallaat paarlaateriarlugu, USDT-nngorteriarlugu, Bitcoininngorteriarlugu, Bitcoininngorteriarlugu, euronngorteriarlugu, danske kroninngortillugu periarfissat. Naassaanngiusartut aqqusaaqqaagassaaserput. Unalu aallarteriarpat suna tamarmi oqinneralaarsuanngortussaavoq. Naatsorsuutigaarput ukiup affaata missaani imaluunniit ukiup pingajorartertaata kingulliup tulliani, taanna aallartikkumaarpoq. Taamaattumik atorsinnaassusaa piffissaq tulliuttoq piumaneqarneralu annertoorujussuanngortussaavoq. Soqutiginarluinnartut saqqummiunneqartut ippassaani Alex Reinhardtip saqqummiussaani tassaapput pilersaarutit tulliuttut. Takorlooriaruk paarlaasseqatigiinnermi inuuniuteqartuni qanimut suleqateqarsinnaanissat. Takorlooriaruk illit taamatut piffissami tulliuttumi ilikkariartuaarsinnaanissat. Unalu aqqutigalugu illit periarfissaqalertussaavutit paarlaasseqatigiinnermi inuuniuteqartumi qanimut suleqateqarlutit. Master trader taamatut taaguuteqartut inuit arlaqartut copy trading atorlugu uagutsinnut aamma periarfissaqalertussaavoq. Ultima tokeni piffissaq tulliuttup ingerlanerani paarlaasseqatigiinnermi master traderimi ingerlatsisup qaffasissorujussuarmik misilittagallu piffissaq tulliuttoq uagut ilitsersuuttarumaarpaatigut nammineerluta qanoq iliorluta paarlaasseqatigiinnermi inuuniuteqarsinnaanitsinnik. Ukiup naalernerani taanna pilersaarutaavoq uagutsinnut aamma aallartikkumaartoq. Tupinnanngitsumik kryptop silarsuaani iluamik suli isersimanngikkaanni soqutiginarluinnartut ilagisaat tassaavoq copy trading. Traderisartut, paarlaasseqatigiittartut inuuniutigalugu taamatut ingerlasut qanimut peqatigalugit aaqqissuussilluni aningaasanik paarlaasseqatigiinnikkut inuuniuteqarsinnaaneq qanittuararsuanngorsinnaavoq. Pilersaarutit assigiinngitsorpassuit. Tassalu uagut infrastrukturerput, tassa tunuliaqutarput, toqqammavigisagut assigiinngitsut amerliartuinnavittussaapput. Taakkununngalu ilaavoq travel platform. Angalanissaq siunertaralugu isertarfik tamatsinnut tulluarsagaq. Hotelit amerlasoorpassuit 2,5 millionit sinnerlugit peqataaffigisaat annertuumik sipaarfigisinnaasarput aallartileruttorpoq. Aallartittussaassaaq ukiup affaata siulliup ingerlanerani imaluunniit taassuma qaangilaarnerani. Pilersaarutit annertoorujussuit ingerlanneqareerput timmisartuussinissamut, biilinillu attartornissamut periarfissarpassuit suli amerliartuinnavipput. Taamaalillutit 90%-ia tikillugu sipaarsinnaanerit aallartittussaavoq. Taakku saniatigut periarfissat ilagerigaanni, vouchers imaappoq gavekortiusannguanik maannakkut pisisinnaavugut. Gavekortillu makkuusinnaapput feriarnissamut attuumassuteqartut, biilisinissamut attuumassuteqartut, ulluinnarni inuuniarnermut atorsinnaasagut assigiinngitsorpassuit, angerlarsimaffinnut, angalaniaraanni sumulluunniit, peqqinnissamulluunniit arlaannik atugassagut, voucherinik pisinikkut, piffissaq tulliuttoq aningaasartuutigisagut tamaavisa aamma utertissinnaavagut. Periarfissat amerliartuinnavittuut taamaattumik tusaasinnaavat. Qaqugumita illit piareersimassavit taamaattumik peqataalernissaq. Imaassinnaavoq tulliuttut ilinnut soqutiginarnerusoq. Ingerlaqqileriarta. Freezing Games. Freezing Games naatsumik oqaatigalugu imaaginnarpoq piffissami tulliuttumi Freezing Games peqataaffigissagaanni illit Ultima Tokeniuternik qerititsillutit periarfissaqarputit ajugaasutut makitaasinnaanissaq. Qerititsinikkut piffissaq tulliuttoq qeriteriikkatit aningaasartai 90%-ia tikillugu sipaarfigisinnaasannik makitaagaluaruit biilitaarsinnaajuit assersuutigiinnarlugu 1000 euro kisiat qeritissinnarlugu makitaaguit taakkua biilit illit pissarsiarissavatit. Sorpassuit assigiinngitsut piffissap ingerlanerani amerliartortussat Freezing Games iluani ikkunneqaqattaartartussaapput. Biiliinnaanavianngillat. Imaassinnaavoq aamma passimmiortaartut pitsassuarmik. Sunaluunniit takorloorsinnaasarput Freezing Gamesip iluani ikkunneqartussaavoq. Tassunga aana killinnavianngilaq. Marketplace takorluuinnassavat Amazon blockchainimut inisseriarlugu. Tassani pisiassat ulluinnarni atorsinnaasagut uagut pisiarisinnaalertussaavagut. Pisiassarpassuit sullinneqarnermut attuumassuteqartut aamma gavekortinik taasinnaasagut pissusissat allagartat, taakkua aamma pisiarisinnaalissagut. Soqutiginartullu amerliartuinnaavittussaapput. Ima allaat amerlatigilertussaapput naggataani. Naggaarsinnaanissamut periarfissaq annikilliartortussaavoq. Piffissartullu saqqummiussassagut ilinnut immaqa tulluarsinnaapput. Private ads, tassalu reklameerisinnaanermut assigiinngitsut aamma blockchainip aqqutigalugu periarfissanik ilannguttussaapput. Taamaasilluni piffissaq tulliuttoq suut tamarmik suliffeqarfissuit pisariaqartitaat. Ugguuna uagut blockchainerput atorlugu aningaasannanniarnerit assigiinngitsorpassuit ingerlanneqarsinnaalertussaapput. Suliffiit, angerlarsimaffiit, imaluunniit inunnut attuumassuteqarsinnaasut, biilit tuniniakkat, sunaluunniit sullissinermut attuumassuteqarsinnaasoq, uani blockchainerput aqqutigalugu ingerlanneqartalertussaapput. Taamaattumik tusaasinnaasat malillugu blockchainerput kikkunnut tamanut tulluarsagaavoq. Tassungaannarlu killinnavianngilaq. Pilersaarutit ilagisaat startups. Sinnattorsimaguit nammineerlutit namminersortunngorniarnissamut suliniuteqarusullutit. Suliffik eqqarsaatigalugu namminersortunngornissamut aningaasanik amerlasoorujussuarnik atuisussaavutit. Crowdfunding, ataatsimoorluni katersuiniarneq aqqutigalugu taamaattumik periarfissamik aamma tunineqartussaavutit. Piumaguit piffissaq tulliuttoq namminersortunngornissamut aqqutissarnik oqinaarillutit aallartissinnaanissat periarfissatsialassuuvoq. Sunaluunniit tassani aallartinniarneqarpat teknologiusinnaavoq, appinik sanaartorsinnaanerit allarpassuillu. Sunaluunniit takorloorsinnaasat, nassaassarsiornerit suulluunniit crowdfunding una aqqutigalugu ataatsimoorluni katersuiniarneq aallartittussanik taperseeqatigiinneq taallugu periarfissaq ammartussaavoq. Tassungaannaq killinnaviannginnata aamma. Charity. Naatsumik oqaatigalugu tassa ikiniarnermi attuumassuteqarsinnaavoq. Soorlu katersuiniarnerit arlaannik pisariaqartitsisoqarpat, nerisassanik amigaateqartoqarpat, arlaannik ajunarnersuaqarpat, katersuiniarnerit ingerlatsisoqartarpoq. Sinnattut suulluunniit piviusunngortissinnaanissaanut una aqqutigalugu aamma illit periarfissaqarputit. Sinnattortarsimaguit pitsaasumik mitsiartaarusullutit, misilillugu charity-miikkukkukku, tapeeqataasinnaasut inuit amerlasoorpassuit, maannakkut 2,5 million sinneqalereerpoq. Sinnattorsimaguit biilitaarusullutit, charity-miikkukkukku nassuiarluarukkulu suna peqqutigalugu biilitaarusunnerlutit piffissaq tulliuttoq sivikinneralaarsuarmik biilitaarsinnaanerit angusinnaassavat. Crowdfunding nukittussusaa tassaniippoq. Taakku saniatigut assigiinngitsunut iliuuseqarnikkut, tapiinikkut, charity-mik periarfissamik atuinikkut imaluunniit startupsinik allanulluunniit imaattoruut periarfissat ilagivaat. Taamaasiornikkut peqataaguit akissarsiassanik assigiinngitsunik makitaasinnaanissamut periarfissamik tunineqartussaavutit. Biiliusinnaapput, qarasaasiaasinnaavoq, mobiliusinnaavoq, allaat feriarluni angalanissamut tunngatillugu makitaanermut peqataasinnaavutit. Taamaattumik tunngavissaqarluarpugut assigiinngitsorpassuartigut tapiissuteqalaartarnitsinni makitaasinnaanissamut periarfissarput qanillisussaammat. Pinnersaatinut tunngasut imaluunniit kusassaatinut tunngassuteqarsinnaasut akisoorsuit aamma una aqqutigalugu Ultima Token atorlugu piffissaq tulliuttoq akiliisinnaanerput ammartussaavoq. Taamaattumik tusaasinnaasat malillugu Ultima Tokenimik atuisussat inuit amerliartuinnavipput. Soqutiginarnerusullu ilagivaat games. Games tassaaginnarpoq illit nammineerlutit play to earn, nammineerlutit pinnguaateqarnikkut pinnassinnaanermut aqqutissaq. Casinousinnaapput, suusinnaappulluunniit taassuma iluani ikkussuunneqartussaapput. Ukiup naalernerani aallartittussaassaaq. Taamaalilluni inuit 100 millioninngornissatta tungaanut qaqugumitta qanormita sukkatigisumik tassunga ingerlaarsinnaava, maannakkorpiaq 2,5 million sinneqalernikuuvoq, imaassinnaavoq 2,6 millioninngornersoq. Ullormiit ullormut amerliartuinnavinnerput eqqarsaatigalugu. Ultima Token tusaasinnaasat malillugu piumaneqarnera aallaqqaataaninngaanniit annertoorujussuussaavoq. Qitiusumi inissisimasuunngilaq blockchainimiikkami. Suliffeqarfiup nammineerluni blockchainimut inissereernerata kingorna annerusumik blockchainiminngaanniit tigusisinnaanera suliffeqarfiup killeqarpoq. Aallarteqqaarnermut tuniniarneqartussat Ultima Tokenit 20.000-iusussaapput. Nalingalu maannakkut inissinneqarnikuuvoq piffissami tulliuttumi. Traderit annertoorujussuarmik misilittagallit uagut qaangerluta annertuumik pisinnginnissaa siunertaralugu nalinga 10.000 dollarimik inissinneqarnikuuvoq. Taamaattumik tamatta assigeeqqinnaamik aallarniuteqarluta Ultima Tokenimik pisinnaaneq aqqutissiuunneqarnikuuvoq. Ulloq siullerminngaanniit piumaneqarnera, niuerutigisinnaanera, tunisinnaassusaa, pisiarisinnaassusaa, atorsinnaassusaalu pitsaanerpaaffissamini inissisimareertussaavoq. Kikkummik tamarmik pisariaqartittussaavaa Ultima Token atussallugu. Ultima Tokenimik nammineerlutit periarfissaqarputit sanaartoqataasinnaanissamut minting teknologi atorlugu. Nammineq illit iliuuserisassatit annertunngillat. Ilinnut piumasaqaateqanngilaq annertuumik. Sukkasuumik aallartittoqarsinnaavoq. Isumannaalliunnaqqissaartumik aaqqissuussaavoq. Suna tamarmi automatiskimik ingerlasuuvoq. Illit soqutigigukku siammarsarsinnaanera inunnut amerlasuunut ajornanngitsuararsuuvoq. Kikkunnummi tamanna periarfissaammat. Ultima Farming eqqarsaatigalugu Ultima Tokeniutit piffissami tulliuttumi sapaatip akunnerani 24-ni qeritittussaavat. Ima sapaatip akunnerani qaammatini 24-ni qeritikkukku, qerititsinermi blockchainimut atukkiineruvoq. Atukkiussatit erniortinneqartartussaapput piffissami tulliuttumi. Aallartinnermilu qaffasissorujussuarmik erniortitsineq pisussaavoq. Taamaattumik Ultima Token nammineq sanaartornerit ikisinerpit kingorna aallartittoq qaammatit tamaasa pissarsiffigisartagassannik qaammatini 24-ni aallartittussaavutit. Qaammatit 24 ingerlanerani Ultima Tokeninik sanaartornerit ima sukkatigisumik ingerlasussaassaaq. Ukioq siulleq qaammatit 12 siulliit ingerlanerani aallarteqqaarpiarfitsinni 66 procentia qaammammut ikisavit utertartussaavoq. Piffissaq tulliuttoq ikisinerminngaanniit siullerminngaanniit ulloq siulleq aallartikkaanni peqqutaa tassaniippoq sukkanerusumik sanaartorsinnaanissaq aallartissammat. Kingusinnerusukkut aallartikkuit arriinnerulaartumik sanaartornerit aallartikkumaarput. Taakku tamarmik itinerusumik nassuiarneqartussaassapput illit nammineerlutit isersinnaanerit. Max Loadi piffissaq tulliuttoq tokenillu nalinga allanngoriartortillugu nikerartartussaavoq. Taamaattumik minterisinnaanermut sukkassuseq qaffasitsillugu Max Loaderput aamma piffissap ingerlanerani appariartorumaarpoq. Taamaasilluni illit nammineerlutit sukkanerusumik sanaartussaaguit aallartiaaruit pitsaanerpaavoq. Qerititsineq isumaqarpoq aamma atuinerminngaanniit eqqarsaatigalugu burning ikuallaanermut aamma kinguneqartartussaavoq. Piffissap ingerlanerani Ultima Token tigussaasut ikuallaasarneq aqqutigalugit ikiliartuinnavittussaapput. Tuluttut oqaatigalugu deflationary. Isumaqaannarpoq 11 millioni amerlanerpaamik nunarsuatsinni Ultima Token pigineqartussaapput. Qaqugumullu taanna tikinnavianngilarput. Inuppassuanngoraluarutaluunniit Ultima Tokeninik sanaartortut. Niuerutigineqarnerani procentit aalajangersimasut ikuallanneqartarput atoqqissinnaajunnaarlugit. Ullullu tamaasa 1 procentiinnaq iluanaarutitsinninngaanniit tigusinnaanerani piffissaq tulliuttoq qularnaatsumik nalinga qaffakkiartorusaaginnavittussaavoq. Inuit ima eqqarsarput qaqugumita nalinga 100.000 dollarimut qaqissaavat, 10.000 dollarimut. Tassungaannaq killinnavianngitsoq arlalippassuit naatsorsuutigivaat. Ilaatigut tusatsiarpagut allaat ukiup affaa siullermi ilimanaq millionip affaa 500.000 dollarit angujumaarput. Naluarput eqqarsaatersuutaannaapput. Burning fee aqqutigalugu tassa ikuallaariaaseq debit cardimik pisinermi atuinermi burning fee ingerlajuartussaavoq. Atukkatta procentiisa ilai atoqqissinnaajunnaarlugit ikuallattartussaapput. Exchange-imi atuinermi aamma taamaappoq. Crowdfunding-imi aamma atuinermi aamma taama atoqqinnaagipput. Gaming platform, gaming-imut isertarfik taanna aqqutigalugu pissarsiat, pisinerit allatigullu akitsuummik ikuallaanermik aamma kinguneqartartussaapput. Taamaalilluni piffissaq tulliuttoq Ultima Tokenit pigisat ikiliartuinnaavitsillugit ikiliartorusaa, ikiliartorusaa nalinga qaffakkiartorusaaginnavittussaavoq. Qerititseriaaseq minterineq eqqarsaatigalugu qaammatini 24-ni ingerlasussaavoq. Una 3 år imaluunniit ukiut pingasunik allaqqanera iluarsisassaavoq. Taamaattumik ukiuni pingasuni qerititsinani, ukiuni marlunni qerititsinikkut piffissami tulliuttumi responsibility indicator imatut aaqqissuussaavoq. Uagut Nammineerluta annerusumik iliuuseqanngikkaluarluta blockchaini ikiortussaavaatigut qaqugu uagut nammineq sanaagut tunigutsigit pitsaanerpaanersoq. Qorsorpaluttumiippat tassa tuniniaasinnaanerput ammavoq, pisariaqanngitsumik qerititseqqittariaqanngilagut. Sungaartumiippat nammineq isertitaat, nammineq sanaatta 50% automatiskimik qeritinneqartartussaapput ullut arfineq-marluk ingerlaneranni. Ullut arfineq-marluk ingerlaneranni taamaarusaaginnarpat tassa 50% qeriteqqikkumaarput. Sinneruttut 50% illit nammineq aliumaarpat qanoq atorumaarnerlugu. Piffissallu ingerlanerani aappaluttumik inisseriasaassappat uagut annaasaqarnissarput pinaveersaarniarlugu blockchaini ikiortussaavaatigut taakku tamaasa ullut pingasut ingerlaneranni qeriteqqiinnassallugit pissarsiassavaat. Periarfissatsialassuuvoq, tuluttut oqaatigisartagarput qaqugumulluunniit oversupply takkutinngisaannarnissaa. Inuimmi sanaartortut amerliartuinnaavitsilluta Ultima Token tigussaasut amerliartorusaartussaapput. Taannalu paqqersimaarniarlugu inuit tuniniaaginnavittunik peqarnikuummat. Taamaalilluni PLCU nalinga appariartornikuulluni. Maannakkullu aamma taamaappoq. Inuit amerlavallaamik PLCU-nik sanaartortut. Taamaattumik qulakkeerniarneqarpoq uani uagut tamatsinnut pitsaasumik piffissaq sivisunerusoq eqqarsaatigalugu iluanaaruteqarsinnaanissarput. Ultimallu akigata piffissami tulliuttumi qaffakkiartuinnavinnissaanut sakkussat assigiinngitsut maannakkut tusarpagut. Ilaatigut responsibility indicator taassuma takutittarpaa qorsorpaluttumiikkutta taakku tamaasa tunisinnaavagut, sungaartumiikkutta affaa qeritikkutsigit, aappaluttumiippat tamaasa qeritikkutsigit pitsaanerpaavoq. Taakku saniatigut nammineq sanaatta 60% payout tassa tigusinnaasatit toqqaannaq inissinneqartussaapput. Nammineerlutit illit aalajangertussaavat taakkua 60% sanaatit sumut atorusunnerlugit. Ullumi tamaasa 1% tigusinnaagakku. 40%-iinnaq minterutitta allisinnissaanut taamaallaat atortagassatut aaqqinneqarnikuuvoq. Taamaalilluta piffissaq tulliuttoq nalinga qaffakkiartornissaa annertuumik sukkassuseqarsinnaavoq. Qaqugumitta 100.000 angussavarput. 100.000 angussanerparput ullualunnguit qaangiuppata. Imaassinnaavoq. Imaassinnaavoq sapaatip akunneri marluk. Imaassinnaavoq qaammat. Nalunaqaaq. Inuimmita qaqugu 100 million angussavagut. Piffissap sivikitsup ingerlanerani angusussaassavagut. Suliffeqarfiup ineriartortitsiuaannarnissamut pilersaarutai eqqarsaatigalugu paarlaasseqatigiittarfinni assigiinngitsuni ilannguttuaannarnissaq anguniarneqarpoq. Anguniakkat aappaattut tassaavoq CoinMarketCap-imi, tassalu tokensit coinsillu nalilersorneqartarfiannut attuumassutilik top 100-mi inissisimanissaq. Qaffasinnerpaaq 100 akornanniinnissaq. Binance-imilu akuerineqarnissaq ukioq manna naatsorsuutigisorujussuuarput. Tassungalu ikkukkutta minnerpaamik top 10 qaffasinnerpaat qulit akornanni atorumaneqarnerpaat soqutiginarneqarnerpaat qulit akornanniinnissaq anguniarneqarpoq. Ulluinnarni atorsinnaassusaa toqqammaviusumillu tunuliaqutaasut suliffeqarfiup pigerigai ulluinnarni atuisinnaanissatsinnut periarfissanik angilertorujussuarmik ammaasuupput. Piumaneqarnera atorsinnaassusaa niuerutigineqarsinnaanera qaffasissorujussuuvoq. Inuimmi 2,5 millioninngorsugut sunniusinnaaneq annertoorujussuuvoq. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq qaqugumitta inuit 100 millionit angusinnaassavarput. Imaassinnaavoq sivikitsunnguusoq. Takussavarput. Qerititsilluni periuseq. Tassalu minterisinnaanissamut periuseq. Assigiinngitsorpassuartigut sunniuteqarluni aallartereernikuuvoq. Maannakkut PLCUX-inik sanaartorneq ingerlapparput. PLCUX-inik qerititseqattaarpugut. PLCUX-inik qaammatit tamaasa sanaartorfigalugu. Illillu maannakkut peqataaffigisinnaasat tassaavoq Ultimamik qerititsilluni nammineq sanaartorneq. Ultima qerititatit piffissaq tulliuttoq nammineerlutik erniorujortussaapput. Erniaalu piffissami tulliuttumi ilinnut tokensinik nutaanik sanaartortussaapput Ultimanik taaguuteqartut. Nammineq sanaartornikkut illit imminut aqqutissiuutigiinnartussaavutit piffissami tulliuttumi qanoq pitsaatigisumik angusaqarsinnaanerit nammineq aalajangersinnaagakku. Akit assigiinngitsut periarfissaanngilat. Akit maannakkut nalunngereerikkagut tassaapput Light, Lightiminngaanniit Ultimamut. 110 eurominngaanniit 550.000 euro nalinganut. Minterut, akuersissut, immersinnaassuserlu taamatut akilerlugu pisiarineqartarpoq. Immersinnaassutsip taakku apeqqutaallutik sorleq pigineqarnersoq. Immersinnaanerit qaffakkiartortarput. Mikinerpaap immersinnaanerit appasinnerpaavoq, anginerpaap immersinnaassusaa angisoorujussuulluni. Piffissaq tulliuttoq ilinnut tulluarnerpaaq toqqartussaavat. Piffissallu ingerlanerani immersinnaassutit ilaartoqattaarsinnaavat illit pilersaaruteqarnerit apeqqutaalluni. Mikinerpaaminngaanniit aallarteriarlutit ulikkaarpat ilaqqissinnaaguttorpat ajornaquteqanngitsoq. Aamma periarfissat pitsaalluinnartut ilagigamikku qaffasinnerulaartumik piseriarluni, ilaannakorlugu immeriarlugu, nammineerluni sanaartornikkut ulikkaariartorneq ingerlasussaagami. Sanaartukkat ikiseqqeqattaanngikkaluarluni nammineerluni. Sanaartukkap erniornerani, erniat ikeqqeqattaarneratigut piffissaq sukkasoorujussuarmik ingerlasarpoq ulikkaarnissaanut. Qaammatit pingasuunngitsulluunniit 1000 euromik immersinnaassusilik 100 euroinnarmik immerlugu ulikkaartussaavoq erniortitseqattaarneq eqqarsaatigiinnarlugu. Taamaattumik eqqarsaatigisassat ilinnut tulluarnerpaaq tassani toqqartussaagakku. Suliffeqarfiup periarfissiissutaata aappaa aningaasarsiorsinnaanermut una siulleq aqqutissaaginnarpoq nammineq sanaartoriarneq. Suliffeqarfiullu aamma illit periarfissippaatit aallartereersimanngikkuit suli aallartinnissamut periarfissaqaravit. Suliffeqarfiup suleqatissarsiornermi ingerlatsinermi periarfissaqartitai annertuukasiupput. Aningaasarsiorfigisinnaavallu. Ullut 30 ingerlaneranni illit nammineerlutit pisinikkut imaluunniit toqqaannaq tunisinikkut ullutit 30 aallartittarput. Ullut 30 taakku ingerlaneranni isertitaqarsinnaanerit piffissami tulliuttumi annertuukasinngorsinnaavoq. Suleqatissarnik sanaartoruit piffissap ingerlanerani akilerneqartarnerit annertusiartuinnavittussaagami. Assersuutigisinnaasagut ukuupput. Naatsumik oqaatigalugu suliffeqarfiup aningaasat taamatut ingerlatsisunut uterteqqittagai sinneqartoorutit 81% uterteqqinneqartarput. Imatullu agguarneqarnikuupput. Toqqaannaq ikkutaninngaanniit 20% taakku illikartinneqartarput, ilinnut taakkua tunniunneqartussaammata. 20% tassaaginnarpoq toqqaannaq ikkutaq pisippat 20% ilinnut suliffeqarfiup bonusitut tunniuttussaavaa. Team bonusimik taaneqartartoq 26%-imik annertussuseqarpoq. Taannalu procentinik assigiinngitsunik agguataarnikuulluni. Leader bonus. Level 2-minngaanniit level 5-imi inissisimasumik 10%-imik annertussuseqarpoq. Taanna aamma itinerusumik iserfigilerumaarparput. Soqutiginarnerpaaq tassaavoq Infinity bonus aammalu rank bonus. Killiffiit aalajangersimasut anguneqaraangata Infinity bonus ammartarpoq. Qaffasinnerusumik procentimik pissarsisinnaaneq. Rank bonus tassaaginnarpoq piffissami tulliuttumi angusassat angusaqattaarneranni. Ulluligaanngillat illit periarfissinneqartussaanngillat qaammatip ataatsip ingerlanerani imatut angusaqarit imaluunniit ullut ukiorpassuusinnaapput piffissap ingerlanerani angujumaakkatit. Taamaattumik eqqarsaatissat tassaaginnarpoq suleqatissarsiorluni ingerlatsinikkut saniatigullu nammineerluni sanaartornikkut aningaasarsiorneq marloqiusamik ingerlanneqarsinnaammat. Bonusisarnerit siulleq eqqarsaatigiinnarlugu. Bonusisarneq eqqarsaatigalugu toqqaannaq ikkutat 20%. Tassani qulakkeerneqartussaq tassaavoq una accounti pigineqartoq pinngitsoorani inuttaqarnissaa. Inuttaqarnera activitymik kinguneqarpat ilinnut 20% tuttartussaavoq. Ullullu 30 qaangiussimappata illit ataatungerniit arlaat pisigaluarpat illit qulaatungerni inissisimasumut aktiviusumut bonusit tuttartussaavoq. Taamaattumik pingaaruteqarpoq eqqumaffigissallugu suleqatissarsiorluni ingerlatsigaanni ullut 30 taakku aatsaannguaq eqqartukkagut nulimut pinngisaannarnissaa. Level 2-miittut 7%-imik pissarsiffigisarpagut. Level 3-miittut 3%-imik pissarsiffigisarpugut. Level 5 tikillugu. Level 6-iminngaanniit level 15-imut 1%-imik pissarsiffigisarpugut. Tassa imaappoq siullertut ikkutagut level 1-imiipput. Taassuma ikkutai level 2-miipput. Taassumalu ikkutai level 3-miipput. Ammut 15 tikillugu procentinik aalajangersimasumik pissarsiffigisarpagut. Saniani takusinnaasaq tassaavoq leader bonus. Leader bonus aaqqissuussaanera ima torrallataatigivoq maannakkut. Leader bonus aaqqissuinneqarnermini imatut torrallarujussuarneqarpoq piffissami tulliuttumi illit anguniagassat taamaalillutik soqutiginarnerulertussaammata. Killiffik Diamond angugukku leader bonusimik katersatit taakkua tamaviisa USDT-nngorlugit pissarsiarissavatit. Leader bonusimi piumasaqaataasut tassaapput level 2-mi inissisimasut arlaannik pisippata 3% illikartinneqartartussaavoq puussiarsuarmullu illit puussiaaternik ikineqartartussaalluni. Taannalu illit isertarferni back officeni ersittussaavoq. Ersittussaavoq dashboarderni qanoq annertutigisut piffissami tulliuttumi katersorusaarnerit. Katersorusaakkatit annertusiartuinnavittussaapput. Killiffillu Diamond angugukku puussiaq illit taanna pissaraat. Allat akuleruffiginavianngilaat illinut nammineq kanersatit. Level 3-miittut aamma taamatoqqinnaaq 3%-inik pissarsiffiginiartussaavatit. Level 4-miittut, level 5-miittut tamaasa 2%-inik pissarsiffigisussaavatit. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaavoq. Maannakkut 30%-imik toqqaannaq ikkutavit pissarsiffigisaraluarlugit 20%-imut apparnera maannakkut pitsaanerujussuarmik taarserneqarpoq. Leader bonus tunniunneqarpoq Diamondinngornissavit tungaanut katersisussanngussaagavit. Taamaattumik peqqutissaqarluarputit piffissami tulliuttumi Diamondip anguniarnissaa. Katersorusaakkat amerliartuinnaavittussaapput. Diamondinngorsimagaanni, Diamondip tullianut aamma katersineq taamatoqqinnaaq aallarteqqittarpoq. Blue Diamondiminngaanniit Green Diamondimut katerseqqinneq killiffiit tulliinut ingerlaqqinnissap tungaanut akunnerani katerserusaarneq piuaannartussaavoq. Suullu tamarmik USDT-nngorlugit ilinnut tunniunneqartartussaapput, ajornaquteqanngitsumik niuerutingeriaannanngorlugit. Rank bonus killiffiit aligersimasut angugaangatsigit maannakkut piumasaqaatai allannguallannikuupput. Minnerpaamik inuit pingasut suliniuteqaannavissut pigisariaqartussaassavatit. Ingerlalluarnerpaaminngaanniit inunnik taakkunani pingasuninngaanniit 50%-ia tamakkiisumik isertitassinninngaanniit kaaviiaartitassinninngaanniit 50%-ia atorneqartartussaavoq. Ingerlalluarnerpaap tulliani 30%-i naatsorsuutigisussaassavarput aamma 20%-i maannakkut ikkunneqarnikuuvoq. 50-50-iunikuusoq maannakkut pingasoqiusanngorlugu agguarneqarnikuuvoq. 50%-i atuinnarpoq ingerlalluarnerpaaminngaanniit. Pingaaruteqarporlu rankimut tullermut ingerlaqqinnermi tamatigut kinaassutsip uppernarsaat atortartussaavoq, rank verification ingerlanneqartalertussaammat. Taamaalilluni qulakkeerniarneqarpoq, ilaatigut atorneqartarsimasoq imaassimagami piffissami kingullermi inuit sukkanusuumik ingerlaniartik fake accountimik taaneqartartut sanaartortarsimammatigit, taanna peerniarlugu tamatsinnut pitsaanerusumik atugassaqarniarluta aaqqissuussineq ingerlanneqalersimavoq. Angutassaq siulleq aallartinnerminngaanniit tjekkiuvoq. Tassa imaappoq 50%-ia 2500-usoq inummi taassuma suleqataani ataatsiminngaanniit saqqummertussaapput. 5000-illu 30%-ia inuup aappaaninngaanniit taassuma suleqataaninngaanniit pigisussaassapput. Kingulliillu 20%-i inuit pingajuanninngaanniit taassuma suleqataaninngaanniit 20% pissarsiarisussaapput. Piffissaligaanngilagut qaqugu taakkua killiffiit angussanerlugit. Piffissaqanngilagut imatut oqarluni, qaammat ataaseq qaangiuppat angunngikkukku utertussaavutit. Siornatigummi suliffeqarfinni allanut, taamatut ingerlatseriaatsini piumasaqaatit taama sakkortutigisarput. Uani taamaattoqanngilaq. Illit nammineerlutit isummat malillugu piffissaq tulliuttoq Diamond anguniarsarigukku puussiaativit tigunissaanut aningaasartai takusinnaajuaannartussaavat dashboardinni sumut killinnersut. Pisisoqarpat puussiatit alleqqissaq. Pisisoqaqqippat puussiatit alleqqikkumaarput. Qummut ingerlarusaarnermi tamakkeraannilu Billion Diamond angugaanni katillugu 10 million euro tassani pissarsiarisussaavoq. Katillugu 20 million euro pissarsiarineqarsinnaavoq rank bonusit taallugu. Taamaattumik anguniagassaqaraanni piffissaq tulliuttoq aaqqissuussisimagaanni qaqugu Jade angussanerlugu, qaqugu Pearl angussanerlugu allattornissaa pingaaruteqarpoq. Safir, Ruby, taakku arlaat angugaangatsigit qulaatungaaniit bonusit ingerlaannavillugit tigusinnaalertarpagut. Maannakkullu systemimi nutaanngitsumi ilaasa Jade qanillivippaat, ilaasa Pearlimiipput, ilai Safirimi qanillilluinnarnikuupput. Systemi nutaaq aallartippat taakkua bonusit tamarmik aallaqqaataani aallarteqqinneqarsinnaapput. Marloqiusamik bonusisinnaaneq ammarumaarpoq. Taamaattumik pingaaruteqarpoq arfineq-aappaat tikippallaartinnagu sapinngisamik Jade anguniarnissaa. Taamaasigaannimi systemi nutaaq aallarteriarpat Jade angoqqinneqarsinnaalertussaavoq, kisiannili inuit suleqatigilereersimasagut taakku allannguuteqaratik ingerlaannartussaapput. Nutaat ikkussuunneranni systemimi nutaamik ikkussuutiinnavittussaapput. Marloqiusamik accountinik marlunnik ingerlatsisutut ingerlaannalertussaagavit. Soqutiginarnerpaaq uani angussallugu tassaavoq killiffik Diamond. Killiffik Diamond angussagaanni 250.000 euro angusariaqarpoq. Taakkunanilu piumasaqaataasut 50, 30, 20% qulakkeeraanni Diamond anguneqartussaavoq. Pissarsiassaq 3000 euro. Taassuma saniatigut soqutiginaqutaat maannakkut iserfigilaassavarput. Diamondinngorsimagaanni procentit pissarsiarineqartartut minnerpaamik 15%-imik qaffattarput. Toqqaannakkuttaninngaanniit 20%-iinnarmik pissarsinani 35%-imik pissarsineq anguneqartussaavoq. Taassumalu ikkussimasaa pisippat 7%-iinnarmik pissarsiffiginagu 22%-imik pissarsiffigisinnaavat. Level 3-miippat 18%-imik pissarsiffigisinnaavat 3%-iinnaanngitsoq. 1%-imik pissarsiffigisinnaagu 16%-imik pissarsiffigisinnaavat. Level 16-imiittut, level 100-miittut minnerpaamik 15%-imik pissarsiffigisinnaavatit. Procentillu uku nikinganerat imatut eqqarsaatigiinnartussaapput. Diamondiugaanni 15%-imik ilasarpoq. Blue Diamondiugaanni 16-inngortarpoq. Procentimik ataatsimik qaffattuaannarpoq Diamondimi killiffiup tulliani nuukkaanni. Taamaattumik 35-minngaanniit 43% tikillugu pissarsisinnaaneq taamatut nassuiaatissartaqaannarpoq. Eqqarsaatigisassat qaqugumita Diamond angusinnaavara. Piffissap ukittuaqqap ingerlanerani anguneqarsinnaavoq suleqatissarsiorluni ingerlatsilluagaanni. Taamaattumik pingaaruteqarpoq illit nammineerlutit minterillutit aallartinnissat. Minteriguimmi nassuiaasinnaanerit kikkunnut tamanut oqinneralaarsuussaaq. Taamaalillutit una siammarsarukku piffissaq tulliuttoq aningaasarsiorsinnaanerit marloqiusaasa aallartissavatit. Anguniagassaq pingaarnerpaaq tassaavoq piffissap tulliuttup ingerlanerani Diamondinngorniarnissat. Diamond angugukku pissarsiassat annertoorujussuummata. Diamondinngorsimasuninngaanniit oqaluttuat takkuttartut tassaapput ullorminngaanniit siullermik Diamond anguneraninngaanniit suna tamarmi allanngorujussuartarpoq. 15%-imimmi pissarsisinnaanerit akiliisoqartillugu 1 euronnattussaagaluarlutit 15 euronngoriasaarpat annertoorujussuanngorsinnaapput inuit ikkussuuttut amerliartuinnavippata. Saqqummiussaq pissuseqatigiit ataqatigiissut maannakkut piareersut aammalu takkukkumaartussat eqqarsaatigalugit. Qaqugu illit piareersimavit? Qaqugu ilanngunnissamut piareersimavit? Taamaattumik eqqarsaatigiuk ilinnut una suleriaaseq tulluartuunersoq. Kalaallit amerliartuleruttorpugut. Kalaallisut saqqummiisarnerit sapaatip akunnerani pingasoriarluni ingerlanneqartarput. Nassuiaatissat assigiinngitsut sapinngisamik kalaallisuunik nutserneqartarput pingaarutillit. Piffissaq tulliuttoq tapersersortissanik ulikkaartut. Ilumut 100-nngulerpugut Kalaallit Nunatsinni. Ikioqatigiilluta ingerlapparput, tamatta soqutigisarput ataasiuvoq immitsinnut aningaasaqarnikkut napatissinnaanitta pitsanngorsarnissaa. Pisisinnaanerput appariartorpoq. Inflation annertusiartorpoq. Pisiassat pisiniarfimmiit pisiarisartakkagut akitsoriartorput. Akissarsiagut annerusumik nikinnaajapput. Unalu aqqutigalugu illit aningaasaqarnerpit pitsaanerusumik inissikkiartornissaanut aqqutissatsialassuuvoq. Piumasaqaataanngilaq suut tamaqqinnaavisi aallaqqaataani ilisimassagitit, blockchain sunaava, smart contract suuppat. Piffissap ingerlanerani ilikkagassaapput. Taakkununngalu ilikkagaqartornissarlu ikioqatigiilluta paasinnikkiartornissat uagut isumagissaagut. Neriuppunga una saqqummiineq pissarsiaqarfigisimassagit, piffissaq tulliuttoq tusarfiginissat qilanaarisorujussuuarput. Immiussaq tusarnaarsimagukku, immiussami siammaasorisat oqaloqatigiuk illit qanoq ilillutit aallartissinnaanerlutit. Apeqqutissaqarussi tunuarsimarisat aperisarumaarpusi, ikioqatigiilluta suliassaagami. Qujanaq malinnaagavit.